Nos por bisa, ja, prome cardinal cu na Aruba cada bia nos a enfatisa riba dje ta e parti financiero, tin mas finanzas kinanan. Nos por bisa kinan dor cu tin mas finanzas por haci hopi mas. Nos tin no solamente den e parti educacion di alumno ta ser enfoca, pero tambe riba e parti formacion di e muchanan personal mes, dus nan ta bisa na Hulandes e burgerschapsvorming. Dus kinanan na skol mi por bisa ta hasi diferente aktividatnan durante skol i tambe despues oranan di skol pa asina yuda e alumno den formashon, pa asina e por yega na finalmente e por sali for skol kinan ku su diploma òf di mavo, havo òf vwo. Y ora nos papia di e parti financiero, esey tin de ver cu locual ta e finanzas publico di e pais. Aruba kisas ta riba su mes y Boneiro ta tin un steun di Hulanda. Asina mes. Dus nos ta haña, of e skol ta haña su parti financiero di e gobierno, OLB, of nos ta bisa tambe OCW, y tambe tin hopi budget konan extra cu e skol ta haña subsidio p'e. Nos por, si bo mi por duna un ehempel, na temporada cu tabata tin Covid, nos sa cu e skolnan a cera pa un temporada na Aruba, pero na Boneiro tambe. Y nos por bisa Hulanda a pone un budget disponibel na unda nan por yuda e skolnan pa, bo sa como ta bisa, surpasa e retraso cu tabata tin. Anto esey ta algo cu kinan si a haña y si mi compara Aruba nos no a haña esey. Anto esey ta cu fondonan cu ta ser usa pa asina e yuda e alumno amplia den su formacion. Na final e studiante cu ta sali cu un diploma di e scol aki ta miho prepara cu kisas uno cu ta bin for di un scol na Aruba, manera pa bisa nos compara Liceo Boneriano cu Colegio Urbano. Pero si bo tuma cuenta, si nos wak con e ta para den landspakket, eigenlijk e mucha cu ta sali for di kinanan mester ta mesun riba mesun nivel prepara cu esun di Aruba, pasobra cu ora cu nan yega Hulanda nan tur dos por inscribi na e scol. Echo si ta mustra ku kinanan tin mas finansas, dus nan tin mas oportunidat pa hasi diferente otro aktividat ku na Aruba ta un tiki mas ya komo ta bisa beperkt, dus e mas chikitu. Pero en bèrdat si bo wak eigenlijk tur dos mester lever af e mesun kalidat di alumno. Ora por a mira ku e hóbennan ku ta bin e Liceo Boleriano, kon bon nan ta prepará for di primaria pa sekundaria? Kon ta mira ku e nivel, pero tambe nan aktitut, nan komportashon? Na Aruba hopi bia nos ta deal ku kisas problemanan sosial, ku kultural tambe ku ta krea un clash e ora ei na skol. Ta mira e desaroyo aki tambe na Boneiru? Pa mi por bisa esei semper lo keda, pero loke skol si ta purba di hasi kinan na Boneiru, tin interkambio entre skol básiko i skol sekundario, dus tantu bes pa aña ta sinta ku otro, ta dialogá ku otro. Nos tin awor aki tambe un proyekto ku ta drai aktualmente na Liseo, na unda e dosentenan ta traha, komo ta bisa, konhuntamente ku e dosentenan di básiko, pa asina ei e transpaso por bai mas mihó. I tambe kinanan si tin kosnan ku ta sali afó ku ban bisa tin un klas ku tin mas problema ku Como ta bisa e ahuste por wak tambe dor cu tin finanzas kico extra por brinda y ya nos tin e mentor uur mescos cu tin na otro parti mundo unda ta bin tambe cu conan aden pa asina ey yuda e situacion. Pero e intercambio cu tin entre scol basico cu scol secundario tambe ta yuda pasobra ey scol basico por prepara e muchanan riba e conan cu falta y scol secundario tambe sa con e muchanan ta yega.